Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 25 tarík Januari 2026, ónorari Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cót hotár ek hotá, ICJ r kissú, Rohingyar kissú hás hotá asé, ínor uore ónorare fúnaiyum. Enotte beci hotá no hoi hísafe. Rohingyar mamala ziín asé, malabuci kéla banaiyé. Malabuci kéla banaiyé. Furana gilé añáráttu monot no tá, hotá ínore abar yad gorí dile, ói de hotá udda no ói fán fán lage. Kei furana giyói, furai giyói. Añára sensar há bosóre furat di, kala dhuiya háiye de manúic. Mani, giyánoni kala cótta beraiyóre de asé ki nam hoó, dhuiya banai górot mazé háiye de, sigaret banai háiye de, ín sensar há bosór no fán mazé. Te tale furan hotá, furana gilé goi, honó Moge zodi ehón mamu en hoó, uf, mamar bái de ói falla, héndilla mikká maincóttu foida ó dilot mazé. Enke nite, enla hás dile ke mamu dhakile ya, héndilla ekkán hotá foida ó. Toi ya ICJ r mazé gobá dito giyé, gobá diyé, ín tin loi hodún guccá hára, tuáñra hín no goijjó. Kóde moddima raitta gorédde no, ar dinot gorédde no. Há, dabau ekkán táibo, ekkán sip ekkán táibo. Honikiyór bolot tola ar honikiye bisar goitté kód zodi ebbe góror oulad óiyo, to ekkán dabau táke. Kiyá góror monti zobin kinné de, endilla ekkán zendilla táke, ya baáror maincé kina loi, góror rasta añsar zobin, góror dhakor zobin, ziín hoó añáttu hámaha kina, baáror maincór kina loiyóre, yíanotor hás maincé kina loiyóre bout bec kom. Te talla kód óiye de Amerika, ham soledde Eciyat. Accá, ene ekka dabau asé. Beci buzó óiye ókkol te beci dhoilla hoibó. To íno buzí saiba diri ki soledde yían. Ere, Gambiyar, añárar Rohingyar partor ukil ziín asé, híine de asé, moddima diyé de, noiya gorí tuillé de, ere hoó de Aslan Sulumani hoó de híbayer, íbar kissú boyanor mazé oinno uggúa duwá de asé, ukilor boyanor mazé, ín BBC ttú hoó de, yá hotá hoiddé, ín góror hotá no. Ítara hoiyé de yían hoi, baade nizor hotá hoiyum. Foila óilde ki, Amousaga ziyán niki hoór, yían, de asé, moris diya, moris diya hotá en hoó diriya, óuri thaibor hotá. Thela maijja hotá, óuri ókkole ziín bou aindóre hoó, ya nononok, diyor ókkolore bou sainde hoó de, endilla hodún hotá, hoó de naingen dhor. Zimmadari asé de manúic ókkole, decór zimmadari asé de manúic ókkole, Bormar de asé dhoóñr dhoóñr cúur ókkol, thóur ókkol, ar de asé militarir zimmadari ókkol, ar decór zimmadari goré de héinla manúic ókkole, endilla Facebook account ókkolor mazé de asé, héinla aró social mediar mazé utainna hotá hoiyóre, óuri thaibor, de asé, éilla éilla hotá ókkol hoóiyoré decót mazé ki goijjé? Moddima. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Nuksan, koumoré koume nuksan goré de endilla hotá ókkol uitará hoónor zoriya, ziyánoré Amousaga en hoó. Utainna hotá hoónor zoriya foida, lamar mazé giya foida óiye. Hoijja foida óiye. Yían. Eriya. Tóile ciz híyan ekkán sual. Dusra sual óiye de, Nemri Shanlare clearance operation hoódde, zibá niki yá hoódde, Nemri Shanlare goijjé hoódde military ye. ARSA r mutallek, ARSA goille de hétolla, yakkán. Arekkán óiye de, fact finding, FFM, zibá niki hoór fact finding machine, zará, zibá niki duniyaiye toiyar goijjé, Bormar babote attu attu ókkol, illa suzon gorí, dola goríyore, raiyore de asé, ibá óre foóñsaibolla. Cis yián. Tinnánor uore sual. Tinnánor uore sual ziyáne de eçe Mousagga hoódde yíanoré Bormaye de asé yíane ziyán niki utainna hotá hoór. Utainna hotá yíanoré de asé Bormaye juab diyé de. Hóde, yar ebbere sobse agor hotá ekkán, dec nuksan on mani koum nuksani foron, nuksanot foron, yián Borma ókkole de asé fil goredde. Ki goredde? Borma ókkole fil goredde. Inor babote tuáñrare age hotá hoó giyé, Borma ókkole fil goredde, dec nuksan on mani koum nuksan on, dec nuksan on mani koum toba ói zongói, yani manúic toba ói zongói, dec toba ói zongói. Decor uore mokoddima sain sain lagon, mokoddima lagon. Há, dec nuksan on, militarir uore lagon mani óilde decor uore lagon. Iín Borma ókkole ehón fil gorer, mani bekkúa felar, baire musibot felar bekkúa ehón. Tóile cis yíanor uore de asé decóitta ókkole kessú leká zuká hotábattára hoór ódde Bormar babote. Bormar issá loiyé de héngorí óre hoór. Bormar hissá loiyé de héngorí óre hoódde óile, cúruttu lóti hoóidde ki, ítara sirif mokoddima yíanottú basibálla iín gorér. Ítara sirif honnán ziyán ICJ mazé, kuthor mazé bisar laiggé, bisar yíanolla bóli óre guñça dec báñgi di. Bisar yían zitibólla, kiyá ítara hoói fare yían laiggé de yían, faiyé. Yían dec báñgi nodile halot endilla óibo de yían, hondilla solibó de yían. Te yíanolla bóli óre guñça dec báñgi di. E kuthor mamela yíanolla bóli óre guñça dec báñgi de báñgi, guñça Arkanoré mogor di félai. Guñça Arkanoré mogor di félai. Kiyá laiggé? Te ítara Borma ókkol eéñte ezzon loi ezzon hoijja dedde no, ham yíanor mazé bekkúne kuthor loi mukabela gorér baze ókkol só. Hondilla ham yíanot bekkúne kuthor loi mukabela gorér. Mani, ki hoitó saádde, eéne te buk marer, ezzonore ezzone marer, duizon more, tinzon more, ezzon more, en gorer, NUG ola e Bormalla mokoddima gorer, en gorer, on gorer, hodún tomaca gorer. Ya Bormar uore sanction lagibo, Bormar militarir uore lagibo, Bormar decor uore lagibo de híyanor uore bekkúne ítarar loi mukabela gorer. Kuthor loi mukabela gorer. Motlob, leká zuká beggín Bormar febar mazé. E cis yían zoriya buzá za de, hóde ítara nize yé dec báñgi di. Honnán? So, eéne te ezzon loi ezzon maramari der fán gorer, feni loi mare fán gorer, en gorer, ten gorer, dec báñgi der, maincóre kaár monge hodún tomaca gorer. Kissú maincé hono nozane, kissú maincé iín ót guri nofarer. Hono ót guri nofarer de óde, bekufor hodún silsila dóijje, nosol dóijje hodún bekuf nái, iín ódde zan diyat táikke, uitara tele tele fak, NUG ola loi Borma loi tele tele fak ói táikke. Toi eçé Arkan zará niki Mogoré Arkan diyé en hoódde, eçé yó ódde Mogor lidar ókkol ziín asé iín loi tele tele fak ói táikke. Kiyólla, ziín lidar ókkol asé iínoré ódde Nepedor mazé logi ói, Doktor Emingya, Temingya, Lumingya, Sumiya, Razalingari, Mazalingari, beggín Nepedor mazé. Miyong Laingya ye save gorí félaiye ítarare. Geruwa di félaiye. Laile estemal goré de yíanti. Toi intu ítarare hoódde ki tuáñra yían logói. Hotá buzón né? Iín sistem. Iín fura sistem. Maincóttu, zaráttu buddí beci ówa, hodún maincóttu buddí de asé, fisóttu neeli óre ar dui atanik meçil lor horar, dhuler ikká, furonor dol rasta kunsar. Toi ítarattu hono iín no laibo, tuáñr dol añár dol maincóttu ziín ítarattu kissú lait fare. Toi tala hoóidde ki, añárar moddima yíanoré prenseng goríbolla mani mukabela goríbolla bóli guñça dec báñgi diyé. Añárar loiyóre de asé, añárar hók no dibolla, añárar loiyóre ducmoni zataibólla, añárar loiyóre goijjé de yíanor uore otol táibolla, Arkan Mogoré dibolla. Yían ki hotátte buzá zadde, ehón ítara nize baze Bormare kabo gorer, Bormare kaba der ódde, guñça decót táki. Yíanottú buzá zaicce siyan. Dusra fitor mazé aiyó.